kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Sa Si Henry Maceda, ang lalaking hindi umaga. Your partner in the morning. Kape. Kape na po. Morning hirit na sa DCGB. Jim's Coffee na. Askya na pong kape ang dapat inamunta pagkaaga. Dapat po naka Jim's Coffee kita. Good morning Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, kumusta po kamugabos? Kami po naglaom, nagkamugabos na sa marahin nagkamugtakan sa mga oras na ini. Lunes, ay sus ko pa napalan ha? Petsa 13 na palan. Petsa 13 na palan ngunyan, mga tugang kan bulan na Pebrero. Kumusta po kamugabos? Kumusta po ang sa tuyang aldaw, 13 mga tugang of February 2023. 2023. Kumusta po ang sa tuyang aldaw ngunyan, mga parantabay niya to dyan sa munisipyo kan Daraga. Good morning Tabi Sendo. Daraga Albay, kumusta ka mo? Mga parantabay niya to, mga tugang sa sa Legazpi City. Kumusta man ka mo? Ano na sa pigahalata? Day man kinagluwas na lugod na di. Makangalaso na baga? ano nga pigahalat? Ay, alam nyo na yan. Alam nyo yan. Chief Technician, mga tugang Ramir Tanaya sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom. Yan po dyan si News Director Mar de la Cruz. Siring man po kay bayan si Jenny Balyaran. Para po sa mga bareta sa lado lokal asin sa lado nasyonal sa luwaskan Pilipinas. Padago sa pinagkakalap ngunyan pong aldaw na ininin Lunes. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol. Padago sa pagkalap nin mga buro bareta, mga istorya ngunyan pagkaaga di po sa DCGB. Kataltagyan sa bilog na probinsya Canalbay. Primer Distrito, Jomar Bien. Third District, Jimmy Nazalita, Mr. Expose. Ang sa tuyang panibagong Mr. Expose. Sering man mga tugang sa Daraga Albay, wala pa. Pero paminsan nagdalagan dyan si Jus Babino. Sering man mga tugang si Ans Galero Alan Mario Albay District. Yan po sa Legazpi Port, Jus Babino. Ano na nga Bino na naman? Ano na nga yan? Diyos Babino. Gariman sa nasuradang ko. Ano na nga yan? Henry, yun na naman. Yes, sir. Henry na naman nga yan. Natangata Henry na naman mga programa dyan. Yun na nga kibang mga programa dyan. Natang nga yan. Diba? Rico Aram. Kung may mausukon tabi dyan sa mga good morning sa mga teachers Marinaga. Mga teachers po ng lahing Kayumanggi Marinaga po sa Indonesia. Yung mga teachers natin in the afternoon na nakatutok po mga tugang sa DCGB. Good morning, Tabi. Natapo igso day ka na po dan no pwede magbayad sa mga bayad center igso kan Aleco bill. Ihapot mo pare, ihapot mo na sinda kung pwede ka magbayad kang Aleco. May mga bayad center na day pa. Ihapot mo. Kung ka magbayad. Don't take life too seriously and always find time to laugh. Because laughter not only adds years to your life, but adds more life to your year. Have a nice day. My prayers, God bless you. Yes, Marinaga po. Happy Monday. Jonas Rosal, Marinaga amigo. Kumusta ka na? Luway-luway na pagpadalagan kan mga dump truck dyan. Piparluwas mo sa garahe. As bago para tabo niyan. Good morning ngaya, dyan ngaya sa Rob. Ay, gara pwede dyan pare sa may Robinson. Naputon mo. I-check mo kung pwede dyan sa may Robinson. Tanungin mo muna sila. Yes, sir. Good morning daw sa mga taga Mauraro.
Mga taga Mauraro, good morning. Good morning, tabi sa mga taga Binanuahan daw. Mga taga Binanuahan, nakatutok mga tugang sa morning hirit tigdi po sa GB. Alright, tignan muna kita mga tugang sa mga marhay na bareta unya na pag-aga, Mga marhay na bareta, mga tugang in the morning para po sa karahayan kan sa tuyang salud. Dangugan indo ini. Sabi, mga tugang, alangan ito. Wrong timing supindot. There's a reason for the sunshine sky. Oh yes. The reason why I'm feeling so high must be the season when that love light shines all around us. Sige. Mga tugang, mas maray databi ang paggamit nin sea salt, Century land asin mga tugang na hali mismo direkta sa dagat kumpara mga tugang sa ibang klaseng may iba pang klaseng asin. your love. Hindi ko alam kung may ibang klaseng asin. So iodized baga. Ang iodized pero hali mangyarian sa dagat, di ba? Ang asin ka na pighaluan ki iodine, di ba? Sabi mga tugang, bago da kita ipangaki, kita databing tao we spent 9 months in a bath of amniotic fluid. Nayaon po dyan mga tugang sa tulakan sa tuyang ina na pareho databi kan salt water mga tugang bago kita iluwas sa kinaban na ini. Bago databi makangalas na ang human body contains fluid closely mga tugang resembling the composition of ocean sea salt databi. Yung kayugod mo yung pag napiglangoy-langoyan tapalan dyan sa womb kan sa tuyang ina mga tugang iyan databi halos kapareho kan komposisyon kan tubig dagat. Nego databi nin 60 trace minerals na essentials para sa formation kan sa tuyang mga vitamina sa lawas, enzymes asin proteins na pakusog kan sa tuyang lawas. Just let you Ang asin databi mga tugang nakakatabang para sa general detoxification. Asin po ang alkaline quality kay nakakatabang para balansihon ang acidity kan sa tuyang kapalibutan sa lawasin tao. let your love Siring man ini databi mga tugang nakakatabang para sa pig-apod na makontrol ang pig-apod na degenerative and cancerous conditions asin mabalanse mga tugang ang acidic pH kan sa tuyang lawas. Uncommon salt table yan na asin mismo na rock salt na pigasabi smallest of dreams and let your love show. And o pig-apod mga tugang na sodium chloride. Ini databi may mga essential minerals kaya databi dapat gamiton mga tugang an asin na direktamente mismong hali sa dagat na bagong gibuhon. Pagbako palan bagong gibuhon makuan adi. Ang modernization o kaya sabi digdi mga tugang salt is to be used only in moderation. Yan. Ang asin nga pigagamit siya na sa katamtaman. Ilan nga tamakaw sa iyan databi ki hypertension. Tama man ang gana. Importante databi na mabalanse kan asin and potassium para masiguro mga tugang ang mga nerve and muscle functions. Potassium-rich food includes leafy vegetables, soy, whole grains, potatoes, bananas, and most fruits. so let that feeling Iyo pala niyan, adi. inside in century land where Pero nakapon indo sa punto kan writer kay ni mga tugang sa na-research na through the moonlit adi, ang asin pigagamit sa na po dapat iyan in moderation. Katamtaman sa na. just let your Tangani po mga tugang na dahil kadatabi maging kausa nagiging kausa databi ang ki hypertension sa buhay nin tao.
the morning. Henry M. in the morning. Buwan naman ang report, mga tugang hali po dyan sa luwas kay Bas si Jimmy Nazalita. Basta morning, Henry M. Mr. Expose. Jim, good morning Jim. Yes, so salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay sa mga bungkaras kan sa tuyang mga istorya sarong Poso aluminum truck. Pinagmamaniho ni Noel Banton, taga Camarines Norte. Dahilan sa pag-iwas sa garina mga sungkaan na Maharlika Highway sa pasiring sa Agos, paluwas na sa Bato, na sobrahan ang gawing rinabasan ng duwang minor de edad na lalaki, edad 16. Ayan. Asin 14 anyos, Ay, kapwa nako. taga Barangay Agos Pulangi. Duminiretso ang truck sa kanal, nakabungkaras, inarado naman sa konkretong kudalkan Barangay Oh Pavilion. my goodness. Maray nga ni, minor sanaan na mga tama ka na mga biktima, kung saan idinalaga ng mga ni sa Pulangi RHU. Matatandaan ang sanggunian panglungsod kan ligaw, tabako man sa na Pulangian may problem. Garianas ng munisipyo digdi sa 3rd district kung napagi kata BBP. Sagang iba na ang dating kan mga tinampo. Yo. So sa ang panglungsod kan ligaw sa pagi ni Kagawad Mado Manlangit durante kan sumay nangyari pagadyan sa Sorsogon na pag-iwas man kan Yes. na truck kan na pampasayrong jeepney. Nasa gumukso truck pag-iwas man ito sa Tama. Bako Matanos na tinampo Yun ang God. na supposed to be asphalt overlay marayan tinampo taligday. Oo. Palagad nagpasar nagantisipar si Kagawad Mado Manlangit, nagpasar nin resolusyon adre sa DPWH kung pwede aksyonan ang haros nagpaparadarakol ng pothole sa tinampo arararumon minataraga dul sa napatian mga automotorsiklo. Kung saan dahil nasala na sabing kung siya, ligwa man ang ganin nangyaring aksidente dahil sa tinampo, digdi sa 3rd district. Sa ngunyan, in fairness, nahiling man niya to, digdi sa ligaw, nagpapatching na ang DPWH kana mga tinampo and auto sa uwas, may pothole, inaksyonan na Raser J. Acuña. Alagad si Mayor Nando Gonzales kan Ligaw City nagngangalas as hinday nagtutubod na ang pagprabaraklas kay ning asphalt overlay. Ang rason itong sigidong paguran pagparaarigihi ki mga magagabato na mga trucks. Ang sabi kan alkalde talagang may problema ang tinampo. Tapos haray na daan mga pondo sa mga pagmantinir kan mga initakan inot mga dati na mamantinir dahil inintultol. Yo. Garing mo niyan dahil na paano daw pinagapot. Kadua na tabako da tarapos-tabos sa road widening so mga road shoulder sarai na. Ora shoulder ang ibang tinampo. Kaya say kamagilid kunura shoulder. May diretso daan na maghapot ang mga tao. Tabaka naman reported din sa central office tarapos na pero kung hilingon ang estado kan mga tinampo tadigde ikayo kung hilingon ginubatan ligaw Pulangi mala may aksidente nangyari an investigation kan police nagluwas uneven an highway damo ko si Mayor itay na Gonzales pero bako yan rason sa mga driver. Si Mayor Gonzales may nagtutuyo ba? Hindi ko alam. Pero magtataka ka, nataka. Bigla na sana. Bigla na sana, Jimmy. Big mamantinir ng Jimaray. Kunyang bigla na din ang maintenance. Data daw. Hindi ka mo nagtataka kaan? Po ano nga maghapon kita kaan? Yara sa... Ulan sabi, nagparauran. Lagi. Bako totoo yan. Tapos na mga trucks na. Bako totoo yan. O mga trucks hira yung isa. Pwede man yung overlay. Mga shoulder rin may mga lugar kami hindi sa ligaw dahil panganing shoulders. Yung class. Yung anong class? O yan, hapon ko. Ano daw? Kaya daw yan sa Siringana dati. Gawa kami yung mga pang-shoulder, gawa kami yung pang-maintenance. Kung yung biglang dahil na, nasa daw. Ang putol na ganyan, hindi pinapulis naman na. Ang putol na.
Anhapot. Yan, natab Ay na sa maintenance. Dahil na, Gano'n may kikalintura si Mayor Nando. dahil may kapadagusan nene. Sige na. May, pati, may mga narabasan ka Mas ne. ka kung alkalde Jimmy, orang-uragan talaga ka. Oo. Bago sa karaw. Dahil ka na pagidig dahil. Iyo ba na? Pagi baga ako dyan. Apera kan mga hararam sa lubak. May mga guro-gudo. Gari mga inuduan kay Karabaw. So luwas na imagine mo Jimmy. So, pagdalagan mo, luwas ang graba. Pero luwas at tataralbong Dako rin pa. baga, apera kan luwas ang graba. Tuklap ang ibang parte ka ng asfalto. Tuklap. Ako? Oo. Oo. Kung di ka man ang gadag na maneho ka, may chance man ang gad na magkwang ka, magbago ka ki linya ta. Iwasan mo sa luwak. Dahil- Pero bako yan dahil- dapat rason man sa mga driver. Dahil digdig pwede so programa kan PNP ipinaglan sa digding para sa maayos na daan. Mahihinang takbo ay no, mahinang Maayos na daan. para sa maayos na daan manatili sa kanan. Na dapat pala dapat bako maayos na daan Anong maayos na daan? para sa lubak-lubak na daan manatili sa kanan. Manatili ka kahit saan. Hanap ka ng lugar kung parati kang nasa kanan. Rimati ka. Arimatika. Ano ba yan? Atog pa ka sa kanal. Ay, nako. Para shoulder. Iyo. Sabi ba ni Mayor Gonzales, ay sa mga shoulder kaan. So iba may shoulder. Nawara sa umaga. Wala may shoulder da. Ano ka gumilid? Ay, hindi. Apoton ta na, sabi ba ka? Sabi ni okay. Mayor Ritaynando Gonzales, apoton ta. May diretso kita maghapot. Ayan. Kaya, anhapot. Hanso, maintenance. Apoton ta nga, apoton ta. Uh, Diyan so kapanagusan ka nita. okay. Pati may mga may dapat na mag tumarparte ka ni. Bako sa nada sa mga munisipyo, syudad, sa probinsya. Aha. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Basta Morning, Henry M. Hapoton ta so Committee on Public Works sa Sangguniang Panlalawigan. Ano lamang ang maginibon niya kayan? Sisa daw ang Committee on Public Works sa Sangguniang Panlalawigan. Ano? Ang in charge sa kinatawan dyan. Ta pwede siya mag-resolution, address po sa Sangguniang sa DPWH Secretary. Di ba? Public Works, ha? Tagari naman, ano na, di ba? Gari mahimbungo naman, so kung naman trabaho ka, di ba? Mga maribo kung sa napagpag-resturihan quarry. Nagdadang Mga maribo kung sa napagpag-resturihan mga tugang quarry. umaga. Pero pag warang quarry, pag dahil ng quarry, silensyo na. Ayusin nyo. Pwede ka mukhang mag-ibonin pagi. Alas 5:30 na oras mga tugang sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Eba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, baby. Good morning sa mga tagang tabay. Headline ko niya na pagkaaga. Sobra 2 pesos na rollback sa presyo kan diesel asin kerosene. Lauman na sa Valentine's Day. Pero Wow. gasolina posibleng magitaasin sa 40 centimos. 40 man sana. Posibleng bumaba, posibleng madugangan. Depende yan at yan to. Yes. Presidente Marcos ipigira sa mga trayumpo sa sayang pagbisita sa Japan. Bandang bulot ng mga investment sa nasyon matapos ang pagbisita ni Presidente Marcos Jr. sa Japan. Garus tsunami kadapol. Sigon kay House Speaker Romualdez. Aha. Pagtabang sa mga FW, prioridad kang gobyerno sigon kay BBBM. Provincial consultation manungod sa Chacha. Pinunanag ang Kamara de Representantes. Congressman Rodriguez ibinulgar na mga negosyante ang naghirit ng Chacha. Ano pa rin? Mga negosyante na naghirit kan Chacha. Sa pagipag-uron daw kang presidente sa mga negosyante, ito ang problema kang pang-imbes sa Pilipinas. So ownership. Kaya mampalan. Ang bareta nawawarang ses na plane sa Isabela, dahil pananggad na kukuha.
Novelista sin women's rights activist si Lualati Bautista Gadana sa edad ng 77 years old. Kuwait, naghirit ng areglo sa OFW ban, mantang alyansa ng Pilipinas, Estados Unidos, asin Japan, tigpoporma na sigon kay Presidente Bongbong Marcos. 5 soldados kadan sa Roan Lugadan sa pag-amok kan sa indang kapwa militar sa Cagayan de Oro City. Mantang nagka-pautob na ng internal probe o investigasyon ang Philippine Army manungod sa insidente ng pababadil sa Camp Evangelista. Aha. Duwang babaeng Pinay teenager sa Hong Kong arestado sa pambabanog sa kapwa Pinay. Talbatana. Uso na doon ang mga gurugang. May gang? Oo. May gang na sa mga Pinay? Mga gurugang mga teenager ang involved. Oho. Kaya naalarma naman ang mga otoridad doon sa Hong Kong. Pasaway basket. Ano? Ultimo sa Hong Kong, may gang ang Pinay. Huwag ko na may tararabaho na. May grupo-grupo pa lang. Yeah, teenager nga ni. Teenager? The city San Batana? 18 anyos sa edad kanduang nadakop. Pero nakapiyansa ta, nakaluwas ta nagpiyansa. Aha. Sarong OFW sa Turkey, milagrong buhay, asin na rescue. Matapos maipit sa nagrampawag na building, sa laog nin halos maabot sa 60 oras. So, marpiti ang mga headlines niya ng pagkaga so dyan ko PYC Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calcio dyan sa Orsay, Legazpi City. Basta radyo, PYC niyan, 24/7 konektado ko mong maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan. May good news kita. Valentine's Day, ha? May good news kita mga tugang sa Valentine's Day. Makwanda tabi ano po yan. Marolbak. Sobra 2 pesos sa diesel, ha? Budagas. Ma-increase mga tugang sa sa gasolina. Mga 40 sentibo sa boss man sana. Good morning, Pag-asa. Hello. Hello? Yes, good morning, Sir Ariel. Yes po, good morning po. Yes, morning. Aramon ta po mga tugang ang forecast. Ngunyan pong aldaw na inin Lunes. Nasa linya po si Ariel Zamodyo ng Pag-asa DOST. Good morning, Tabi Husing. Go ahead. Reyna, andaw po. Para po sa parita sa magiging kamugtakan kan sa pong panahon ngunyan na aldaw ni Lunes. Nakaka-apekto sa bilog na Luzon ang Northeast Monsoon o Doros Amihan. Bahagyan turon hanggang sa mapanganoro na kalangitan na minsan may mga maluyang pag-uran nilalauman digdiman sa Kabikulan. Samantalang katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan an mamamatean na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Nilalauman na agwat ng temperatura buwan 23 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 yanin aga masulnop at yan alas 5:50 hapon. Halipodigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamodyo. Kumusta ang panahon sa agang Valentine's Day, Migo? Padigdi po sa Albay, yung mga pag-uran-uran po kita sa aga. So, pero generalmente, maray ang panahon, ano? Eh po, general lingon niya na lingon niya na aldaw. Apa. Then by tomorrow, posible may mga pag-uran po kita digdi sa southern part ng Bicol. Ni Albay, mas bate, Soksokon. Gusto man na mamamatian ini yung amihan. Yes. Salamat, Tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Iyan, Tabi, mga tugang an kamugtakan kampaganahon. Pero may inasahan mga tugang mga pagyugo-yugo sa aga. Inaasahan po ang mga pagyugo-yugo sa aga sa satuyang kapalibutan. As in pagyugyug mga tugang sa nagkapirang mga lugar. Dara po mga tugang kan epekto, kan selebrasyon, kan Valentine's Day. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Dapat magkapot pa lang kita Jing sa Pag-asa o sa Fibox sa day. Good morning, Tabi Fibox. Anong forecast tangon yan? Salamat po. Inasahan ang pagyugo-yugo sa nagkapir ng mga lugar, nagkaiguan ng mga street sa ng mga volcanic tremors sa satuyang kapalibutan. Siring man inaasahan po ang pagyugyog kan mga poste, asin siring man pagyugyog kan mga punin kama
sa mga hotel, as in magin sa mga harong. Ang panahon ngunyan magiging mainit, alagad pinag-abisuhan na dapat po na maging aircon sana. O kung di kaya sa electric fan sana, as in dapat igwanin mayahay, na pag-ibaan mag-agom. Siring man, magkaigwa po ni Maria pag-ibaan magsyuta, as in iba pa. Inabisuhan man ang publiko na dapat day magparagiribo kan mga bagay-bagay na pigibo kan mag-agom o bago pang kasal dahil anta yan delikado. 20, magabot ang alas 6 din morning. Nasa linya po mga tugang si Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong Bareta, Trujillo, Albay District, mientras tanto, sarong miyembro naman in Communist Terrorist Group o CTG sa nangyaring, anggadan sa nangyaring enkwentro kontra sa Grupo kan Philippine Army sa Barangay Kanapawan, Labo, Camarines Norte. Sigun sa report na ipinalawas ko niyan ka 9th Infantry Division as in Task Force Bicolandia sa pamamagitan ni Major General Adonis Bahaw, nangyari ang insidente matapos na magberifika na sa indang tropa kan impormasyon na nakuab na may presensya daw nasa 5 armadong kalalakihan sa nasambitan ng barangay. Nangyari ang enkwentro sa nasabing lugar kung sa inahiling nindaan na sarong miyembro kan CTG na nagadaan matapos na mangyari ang enkwentro. Mientras na ba sa mga kaibahan kini, nakadulag sigun sa mga otoridad. Nakuha maninda sa lugar na pinangyarihan ang sarong M60 rifle, mga bala asin magazine. Sigun sa commander kan Joint Task Force Bicolandia, padagos ko niyan ang pagkondusir ninda ng mga espersos kontra sa mga sa presensya kan mga CTG sa manlain-lain na parte kan Kabikolan. Na-VP ang inisal na informasyon kay Bahal si Boy, Ans Galero, DCGP. At sa report, hali po dyan sa luwas. Bago magabot ang alas 6 din morning. I-text na po sa tuyang mga birthday greetings, ha. I-text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan ta po yan, ha. Papasadahan ta tabi yan, mga tugang unyanal daw. Hindi po sa tuya tabi na programa sa DCGB. You say good morning. Good morning, Joshua Bino. Sa report. Good morning, Joshua. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang Bareta matapos aligadong mang-ikit ng mga beauty products at iba pang gamit. Arestado kan Legazpi City Police ang duwang dayuhan na Indian National. Binistong sinda Shravani Buka Priyanka, 19 anyos, at in certain Elbri Lavanya Rachel, 21 anyos, pareho ining tubong India. Alagad presente na ka-star sa dormitory ng sarong eskwelahan digdi sa syudad kan Legazpi. Tusog sa report kan Legazpi City Police ang duwang suspect na ini ipig-turn over kan civilian intelligence kan Metro Legazpi na si Rowena as in security team leader kaini na si Giovanni. Tusog sa istorya, alas 5 hapon kasudma, Pebrero 12, namo-monitor ni Rowena ang duwang suspect na ini layaon sa cosmetic and ladies section kan nasabing mall. Asin aligadong piglalaog sa tundang bag ang manlain-lain na produkto siring sa eyeshadow, hairline skin, hair clip, hikaw asin pillowcase. Gabos-gabos, nagtototal ini din sobra 1,500 pesos. Matapos ini, diretso ang mga nilakaw paluwas na day nag-agi sa kahera para magbayad. Kung kaya inaresta ini kan gwardya kang nasabing mall. Ihinatod ang mga suspect nili sa patura kan Legazpi City Police. At yun yan, sabay na nag-urapros kan malipot na karsel. Iyan Tabi VP, ang mga dagdag pang istorya nakasurat sa police blotter kan Legazpi City Police. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Viena sa linya. Good morning, Jomar. Come in. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa Roman na lalaki ang arestado dito sa syudad kan Tabaco dahilan sa pagpabakal ng illegal na droga. Sa report na nako kan DCGB News, kamatangaan kan Banggi kan Sabado,
kan maglansar nin bypass operation ang Tabaco PNP kontra kay Ruel Concepcion Rodriguez alias Neg, 18 anyos, soltero, residente ka na Barangay San Carlos, Tabaco City, dahilan sa suspitsa na ini nagpapabakal ng illegal na droga. Naging matrayumpuman ang ginibong bypass operation sa parte kan Barangay Kinalik, kan Tabaco City, kung saan nakakumpiskar ang mga autoridad nin salong sa Sheikh ang pinagtutubodan na Shabu, ali digdi sa suspitsadong si Rodriguez, asin man nabawi maninda ang kwarta na ginamit nila sa bypass operation. Ang suspitsado na sa kustodiya kan Tabaco PNP, asin pinagpreparar na ang pagplantar kan magkakanigong kaso. Yan tabi, BP Henry and Barreta, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Mga baretang mainit, mga tugang habang kabo dyan nagkakape ng Jim's Coffee. Jim's Coffee in the morning. Kumusta sa tuya na may mga birthday. I-text na po ang mga birthday greetings. I-text na po ang iba pang mga birthday reaction. Aha. Panon tabi, ano nga napod ka yan? Ano nga nasabihon ko? Basta yun para taram nga na dyan. Sige pa ngayon taram mo nga paano. Malalagyan na kita sa mga segment niya to in the morning. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na karaman sa morning hirit, dangoganin do ini, ha? Sigun mga tugang sa pag-aadal, ang pagtatrabaho nin banggi, minaresulta mga tugang sa problema sa utak, asin magin sa Alzheimer's disease. Isa dyan siya, nagpatrabaho ang banggi. Kaya na minaresulta databi pala niyan sa araw ka na bagay. Sigun sa pag-aadal, mga tugang ansarong tawo pag nagtatrabaho sa banggi o kaya pang night shift, ini po mga tugang naghihibaba ang level kan sa indang brain antioxidant napigaapod na glutathione. Sabi kan mga researchers, kung kulang databian sa tungturog, pwede kitang madapuan kihelang sa payo o magin sa pag-iisip. Ini po nagkakaigwanin dementia o Alzheimer's disease. Pwedeng makaraot ini sa satuyang immune system, kaya dakula ang tendensya na magkaigwa po kay Alzheimer's kung nagtatrabaho sa banggi. Dain nagagana nin marhay ang satuyang utak dahil kita pirming pigpipirot. Arog palang iyang kanadi. Yan po ang dagdag na karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Ang mga marhay na bareta in the morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. I-text na po ang mga birthday greetings. Ma'am Ruby, anong pag-text mo na ni Ma'am Ruby kung pigasarahutan mo na naman na Ma'am Ruby Rosin, masahot kang sugibo-gibo mo pagsalay kayo man. Good morning, Ma'am Ruby. Buda sa mga teachers tabi dyan sa Gugon. Yan, ha? Good morning, Sir Henry. I'm back. Good morning, Sagabos. Oy, Happy birthday. Happy birthday. Good morning, Tabi. Jim's Coffee na in the morning. Mag-Jim's Coffee na, Ate Kayen Liebrera. Mag-Jim's Coffee na habang po mga tugang nakatutok sa morning hirit.
Available tabi ang Jim's Coffee, mga tugang sa mga drugstores, groceries, ha? Sa tuya tabing kapalibutan. Kung makape ka man sana, Jim's Coffee na, ha? Kung magkakape ka man sana po, dapat Jim's Coffee na, ha? Sabi, ha? Sabi ni Architect Romeo Azores, totoo nga yan, friend. Kaya baga may word na graveyard shift, tan trabaho pangbanggi, may epekto talagaan sa utak, pasiring talaga sa lubungan sakali. Good morning, Architect Romeo Azores. Maray na agatabi sa imo, ha? Maray na agatabi, mabuhay ka, amigo, ikanan tunay, iyong mananggad, ha? Kaya baga, graveyard shift nga, magkakaproblema ka talaga pag-arog ka ng panahon, ha? Okay, thanks na po ang mga birthday greetings natin. Papasadaan ta na yan. Hello, good morning. Morning po, Jose Henry. Morning po. Babati sa natabi ang kang mga birthday kang mga apat ko. Sige daw. Sisay po ining nag-apod. Binabati ko si Merky Aguilar kang talaga. Pinipresya kang daraga sa kutso sarap pang ati apong kus. Magtugang tabi ni si Henry. Opo. Si Carlo Aguilar. Aha. Yan si Mary Pitabi, Sir Henry Ngunya na 13. Opo. Boy. Si Giancarlo. Aha. Sa na mga apo. Ram ng lula pa tawa. Thank you, Tabi Sir Henry. Opo, sisay po ini. Okay. Okay, salamat. Bye-bye. Happy 51st birthday po kay Evelyn Liangco. More birthdays to celebrate. May God continue to bless you more. Enjoy the day ahead of you. Yeah. Happy birthday. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Good morning, Tabi. Mga birthday celebrants natin. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang ni Lunes. Petsa 13. Suldo na naman pala na di. Suldo na naman pala. Department of Health. Department of Health. That's your birthday. Department of Health. Tabi. More days like this. Oy, sa mga kwan pala na, sa mga teachers natin dyan, Tabi isa sa tuyang kapalibutan. Good morning, Tabi isa indo mga teachers natin. Mga birthday in the morning, ha? Oy, congratulations pala sa kwan. Congratulations pala na, ha? Taon congratulate ini mga matibay na mga aki ini, ha? Diyos ba, dumanan mo daw, Tabi, Diyos ba ini, ha? Congratulations, Tabi, sa robotics team. Kang Legazpi City Science High School, in Albay Central School, sasenda pong panggagana sa 12 First Lego League Philippines of Filta Multimedia Inc. Your work, dedication, and innovation have paid off. You have demonstrated your skills and knowledge on how to achieve the remarkable success. We are proud of you. Oh, the best, ha? Is the Legazpi Science is spelling, ayan, ha? Padumanan ko daw ini, oh. Ansarong ka nagdisikwan, aki ni Architect June, ha? Aki ni Architect June Buda ni, ni Chona Araw, ha? Ansaro dyan sa Kariba. So akin ni Architect June Buda ni Chona Araw. Si Sengan. O totoo na, paduman, malilingawon talaga kita. Magyari sa maabag. Paduman ko totoo da. Pero congratulations, Tabi, ha. Saro sa mga aki na miyembro, Tabi, kang team robotics team, aki ni Architect Araw, ha. June Araw mo ni Chuna Araw. Yan, ha. Chona, congratulations, Tabi, ha. Mabuhay ka mo. Totoo, padumanan ko daw. Dumanan mo daw, Tabi, na Diyos sa kawan. Sa Legazpi City Science High School, sinang champion, ha, sa buong Pilipinas para sa Lego Robotic Competition. Ayos baga, ha? Diba? Mga creative minds in mga aki, ha?
Belated happy birthday po kay Engineer RJ Bismonte sa Pebrero. Ang niya na Pebrero from Chanet. Oy, happy birthday. Good morning kay Juan. Good morning pa lang kay kay Atinits Manzanillo. Marinaga Atinits, ha? Sabi ni Dan Orense, ang Mary's Healing Sanctuary, Purok Ono, Lidong Santo Domingo Albay, nagapaaraman tabi ng healing schedule ni Healer Priest, Reverend Father Momoy Borromeo sa Monday to Saturday po, 9 a.m. Tapos Sabado, alas 5 po din hapon. May anticipated mass, Siringman Sunday, 9 a.m. from Brother Dan Orense. Yan, ha? Yan tabi. So, text ako yan ni Dan Orense. At saka, happy 4th month baby ni Chelsea, si baby Aria Harmony Llobrera. We love you, baby! Si Chelsea, nagkaigwam. Nakadakop manggaray si Chelsea. Adi, nagka-baby manggaray. Adi, ang pigahalat ko, si Ate Kayen. Happy birthday kay Pedro Barquilla ng Barangay Bugtong, Legazpi City. Hali kay Maria Isabel Cassandra. Morning kuya sa Berwega family. Advance happy birthday sa pamangkin ko na si Ronel Berwega, Maricel Esplana ng Maracabak, ha? Good morning Tabi. Ito Good morning Henry. And yet your image. Ako po si Tototutut Kanzon Tolibon Albay, sarong senior citizen. Gusto may tabing ipaabot kay Mayor Maronilla. Ang problema may tabi iyo ang tubig. Pirmi warang bulos maghapon, mapabulos man banggi, kung saan makaturog ang mga tao. Pakipaabot tabi kay Mayor Das Maronilla ang bagay na ini. Sige, iporward ko kay Jimmy, ha? Iporward ko tabi kay Jimmy. Anong barangay ng Zone Tolibon? Ha? Good morning sa mga taga Zone Tolibon Albay. Oh, may pangaran pati sa texter digdio. Dahil ko nang nabasahon. Mayor Das, ano ang tubig da dyan? Nagabulos banggi. Ha? Nagabulos banggi. Good morning Tabi. Anong balita sa aksidente sa Kamalig kahapon? Bakit ito soripon ni Jimmy? Ha? Morning Tabi, pabati po kay Papsi Mustar dyan sa Bangkiroan, Legazpi City. Okay na? Wala na? O, sandal. Digdi sa ibong. Morning Tabi sa mga... Ay, sandali lang ha. Ito. Bawasan ang... Kuya, pakibati po happy birthday kay ihado kong si Richard Atuli. Yan. Happy birthday kay Richard Atuli. Ihado ko ngayon yan. Sabi ni Ninang Robirosin. Yan. Pabati palan happy 4th month. Okay na to. Okay na. Ay, leon ta daw sa mga nasa kwan. Nasa kwan. Hello. Morning, beautiful Kayen. Good morning, Sir Henry. Yes. Nagkape ka na? Siyempre, James Coffee. Mag-James Coffee ka. Tamaray talaga ni Picto. Kumusta ka? Okay man po. Medyo na busy lang. Namiss ko daw ikakapirang simana. Pero okay naman ako. Namiss ko daw ikakapirang simana. Ay, iyo baga, Sir Henry. Ikaw man po, pero nagdadangog ako, Roal daw. Ay, salamat. Iyo, pero ay, Sir Henry. Nadangog ko ba yan na tiga-alat mo sa kuya? Kaya nga ni. O, di maninong ka na talaga kaiyan, ha? O, tiga-alat mo. Abunaran pala. Iyo, mapauta ka talaga. Abunaran pala lugod. Kaso, Sir Henry, sa kadakulan ninyo nag-aalat, di na lugod nakakabuo. Den lugod iabot. Iyo. Ay, Sir Henry. Good morning. Ingat. Bye-bye. Pagyayari sa maabaka. Happy birthday. Yes. Happy birthday. Okay na ba? Sandali dito tayo. Alam ko na. Happy birthday. Happy birthday. Sandali lang. Hay na nga nito. Wala lugod. Madali lang ha. Haberday. Haberday. Anong haberday ngon yan?
Good morning, Tabi, sa mga taga-barangay 19 Kabangan, sabi ni Romel Babasoro. Yet Calyado, watching from Masbate City. Happy Valentine po. Elisa Fajardo, good morning. Good morning, Tabi. Chit Fardinian. Emma Binamera, good morning daw sa mga taga San Fernando, Santo Domingo. From Santa Ana, Manila. Yan. John Quinto, Marinaga, Migo. Migo, Marinaga, kumusta ka na? Long time no see, At sa kay Chapuring Almilia, good morning. Cristita Golfo, mga tugang ko nga dyan sa Villar Albay, good morning from Edmonton, Canada. Si Leopoldo Buenavente, pakibati po sa aki kong si John Wisdom Buenavente. Yan po sa Peñaranda, Legazpi. Nag-celebrate kan birthday niya po ngunya na February 13. Happy birthday po. Happy birthday. May God continue to bless you more. Enjoy the day. Yan. Happy birthday. Enjoy the day ahead of you. Yan. Sige po. Morning. Leopoldo Buenavente, Master Poli, Puinikan, WGB Tabaco. Marinaga. Listening Tabi ngunyan. Marinaga. Mga taga WGB, Master Poli, good morning Tabi dyan Mga taga Tabaco City, good morning Tabi sa Indo Gabos, Sering man Tabi si okay na ba? Okay na, wala na. Okay na pala. Digdi daw kita sa iba sa rotang Globe na number. Good morning Tabi Henry M. Happy birthday po sa kuyang tugang na si Kuya Romy. Birthday ngunyan hali po kay Alice. Yan. Happy birthday to you. At saka iba pang mga birthday ngayon. Okay na. Sige po. Mga bareta po susunod. Magalipas lang kan mga patalang. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pungal daw, Department of Agriculture sa Bicol nakarehistro ng primerong kaso ng African Swine Fever sa Kabicolan. Bicolano cartoonist na si Manex Abrera napili bilang saro sa Outstanding Young Men. Lado National, 2 pesos na rollback sa presyo kan diesel asin kerosene lauman sa Valentine's Day. Pero gasolina, posibleng magitaas sa kod 40 sentimos. Bulos kan mga investment sa nasyon matapos ang pagbisita ni Presidente Marcos Jr. sa Japan, garot tsunami kadakol daw sigon kay House Speaker Romualdez. Provincial consultation manungod sa Chacha pinuna kan Kamara de Representantes. Numero kan mga nagadaan sa 7.8 na magnitude na linog sa Turkey at Syria, padagos na nadudugangan. Bako sa naburak asin tsokolate ang mabenta sa sarong aldaw bagon Valentine's Day sa Quiapo, kundi pati ang gayuma. Manggurano daw. Abangan po sa Business News. Ano kung available din sa online? Sa online baga? Shopee o Lazada. Kasubad lamang medyo maray na sira. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Kinumpirmar po kan Department of Agriculture na nakarehistro ang rehiyon din primerong kaso din African Swine Fever ngonya na taon sa Calabanga Camarines Sur. Sinabi ni DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin kan magkondukta ng blood testing ang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory duwa sa mga orig na ataman kan sarong parauma na sa nasabing munisipyo. Sigon kay Guarin, nakali sa nagluwas na resulta tulo sa nagpaluwas ng memorandum si DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla sa alkalde kan Calabanga asin Municipal Agriculture's Office. Nagibuhon ang magkakanigong lakdang kay bahanan depopulation mantang pigbabawal man ang paglaog asin pagpaluwas nin mga orig hali sa nasabing banwaan. Katakod kay ni sa girari na pinagramdom kan DA Bicol ang importasyon kang regular o ang importansya kang regular na paglinig sa mga kulungan ni orig asin sa mga ansimanaha na disinfection tanganing mapuguran ang makalaog ang ESF sa rehiyon. Nagpahayag ng dakulang pasasalamat si punong Barangay Glen Barcelon kan Barangay Dapdap Legazpi sa gabos na nagtatabang asin ikusumaro sa Dapdap Tree Planting Project Year 5 na ginibo ka nakaging Sabado, Pebrero 11, 2023 sa Kamputukan Hill na mas midbid sa apod na Sleeping Lion Hill kanasabing barangay. Sinabi ni Barcelona katuyuhan kang proyekto iyon maprotehiran ang kapalibutan mantangan sa ng bisyon iyo ang mapatalubo ang sobra sa sangkatos na Dapdap trees pagabot kan sa indang Centennial Anniversary Celebration sa taon 2028. Pighiling man ang posibilidad na in kaso magtralubo ang mga ini, pwede may konsidera na sarong eco-tourism opportunity sa nasabing barangay dahil ang tamburak asin dahon kay ni magagayon ang kolor lalo na pag-abot sa bulan nin Abril asin Mayo.
Nauog makuta si Mayor Fernando Gonzales Canligao, tanagadakol ang mga turista sa Albay. Alagad ikinamundo kang alkalde, ang pagpaparakanos kan tinampo. Ano daw ang gigibuhon kang mga lideres kang provincial government? Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Uugma na kuta na si Mayor Nando Gonzales ka na Ligao City dahilan sa dakol na ang mga turista na atrak magdirigdi sa Albay dahilan sa paghingo akan mga nasa munisipyo, syudad na mapauswag ang turismo arog digdi sa Ligao ang mga coastal barangays pigdadarayo na dahilan sa mga improvement haranina na makaumagid sa Boracay ang mga lugares digdi. Ang problema ugaring ang mga tinampo uro-urol kab an asphalt overlay sa National Highway tinampo sa Ligao Piudoran Road, grabe ang kurbada, garabani ba sa ngunyan ang provincial government dapat magtumar parte man lamang sa bagay nini. Ang gobyerno probinsyal iyo ang mas nakakataas susog sa alkalde sa mga munisipyo, syudad kung kaya kung naghihiro ang hababang level ano ngunyan ang pinagigibo kan mga lideres kan probinsya sangguni ang pandalawigan na sindaan nakakasaklaw sa mga ini. An punto kan alkalde maski gura nung pagporsige kan mga munisipyos asin syudad pagdevelop kan mga tourist destination kunan mga tinampo iyo an pwedeng kausanin aksidente natural iyo an makakapag-disganar sa mga nagbibirisita digdi sa Albay kung kaya ang challenge kan alkalde maghiro ang mga lideres kan provincial government may kinaraman sa bagay na ini. Maniskrasing tinampo, mapundo yung roro, mapundo sa turismo, yung mong perwisyon ibu sa tuya. Dapat sering ka, dapat naman siguro. May taong halanggaw na pigilin yan. Dapat ang provincial government, pigilin yan. Sindaang medyo nakakita sa question ka sa infrastruktura, pang kondisyon kan probinsya kan Albay. Kasi ito, bako manililigaw, bako na Piudoran, bako na Owas, bako na Ginobatan, bako na probinsya kan Albay, ang apektado. Yan ang tingog kan alkalde kan Ligao, Mayor Nando Gonzales. Jimmy Nasalita, DCGB News. Naging matrayampo po ang tulong aldaw na Bicol Association of Philosophy Seminarians o BAPS Convention 2023 sa Legazpi City. Ini pinartisiparan kan mga seminarista hali sa iba-ibang dioceses kan Bicol Region na pinaunan kan Pebrero 6 asin matatapos kan Pebrero 11 ngunya na taon. Sa ginibong closing mass sa Albay Cathedral, sinabi ni Obispo Rex Andrew Alarcon kan dioceses kan Daet na yan ang oportunidad sa mga joven na seminarista para ipreparar ang sa indang sadiri sa pagpili bilang disipulo, pagserbi asin pagsunod sa mahal na Diyos. Sinabi niya na tulo na pastorang dapat maukudan kan mga seminarya o seminarista kun mo ipagpadagos ang sa indang seminarian formation yun posture of kneeling kung saan ang buhay kan sarong seminarista diakono asin padi dapat makaukod sa pagluhod asin pagpangadji. Ani kaduwa yung posture of sitting o ang pag-adal asin paghurup-hurup sa katotohanan na pigtatao kan mahal na Diyos. Mantang ni katuloy ang posture of walking o ang pagserbi sa Diyos asin sa banwaan kan Diyos. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, ayuda sa mga paraoma asin parasira, nagpapadago sa segundo distrito kan Albay. Al Armario Sariko. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Joshua Bino sa dagdag na report hali dyan sa luwa. Yes, dahilan sa pananaksak, inarestar asin ikinarsuel kan Legazpi City Police ang suspect na si alias Putol, residente kan 44 Barangay Binanuahan, Legazpi City. At biktima
Binistong si Bernardito, 37 anyos, residente kan parehong lugar. Susog sa record, alas 4 an hapon kasuodma, nag-iinom asin nag-video okay ang nasabing biktima sa sarong lamay sa nasabing lugar. Aligado, bigla na sanang duminulok ang suspect asin sa daay pamaaraman na rason. Sinaksak kaini 2 beses ang nasabing biktima, rason para magsapar ni lugad sa iyang braso. Matapos ini, duminulag ang nasabing suspektyado. Nag-dispatch din mga pulis ang Legazpi PNP. Asin katuwang si Barangay Kagawad Richard kan Barangay Binanuahan. Nakaliis ang sobra sarong oras, tulos man na naarestar ang duminulag na suspect sa Barangay 23 Imperial Court kaining syudad. Na-recover sa suspect ang ginamit kaining patarom na may labang 9 na pulgada. Ngunyan ang nasabing suspect nasa kustodiya na kan Legazpi City Police Station. Dagdag na bareta, Joshua Pino. Sangkatos mail ani tragama kan lokal na gobyerno kang malilipot albay para sa brigada eskwela kan mga pampublikong eskwelahan sa Banwaan. Ini matapos aprobitsaran kan sa o aprobaran kan sangguniang panlalawigan kan albay ang Municipal Ordinance number 1-2023 kan malilipot kung saan 14 mga pampublikong elementary as in 5 secondary public schools ang nagburubaranga sa nasabing fundo kada taon. Ang kantidad din fundo gagamiton sa pagpreparar kan kinakaipuan sa laog nga eskwelahan sa pagbalik sa eskwela kan mga estudyante. Saro pong security guard mga tugang gadan sa aksidente sa motorsiklo Kaso Banggi. Report kay Jomar Biel. Gadan ang sarong security guard digdi sa siyudad kan Tambaco matapos na maaksidente sa motorsiklo Kaso Banggi. Ang biktima na bistuan na si Edison Cardinho Ibuen, security guard asin residente kan Barangay San Lorenzo, Tambaco City. Basado sa report kan Tambaco Police na alas 8:40 Kaso Banggi, pigmamaneho kaini ni Cardinho ang sa iyang motorsiklo pasiring na sa direksyon kan San Lorenzo hali sa sentro kan Tambaco kan makabalyo ini nin linya asin sinabat ang motorsiklo na pigmamaneho man ni John Lester Rio sa kan Santo Cristo. May backride na si Gian Villadolid kan kalayo kay Santo Domingo asin dumana nagkasalpukan ng 2 motorsiklo. Dinara pa man sa ospital ining si Cardinho pero basado sa kumpirmasyon kan Tambaco PNP deklarado na ining gadan kan makaanto sa hospital. Yan ang report, Jomar Biel. Napili po bilang 2022 Outstanding Young Man o TOYM ang Bicolanong cartoonist na si Manuel Luis Manex Lorenzo Abrera. Si Abrera nakagraduar sa kursong Fine Arts sa University of the Philippines, Diliman. Ang sa iyang pagiging dedikado bilang artist, influensya kan sa iyang award-winning editorial cartoonist father na si Jess Abrera. Asin ang sa iyang namumutan na si Professor Bernadette Lorenzo Abrera, sarong historian asin din kan UP College of Social Sciences and Philosophy gikan sa probinsya kan Albay. Si Abrera mantang an sa iyang lolo asin iyo si Dr. Manuel Lorenzo, dating DOH Bicol Regional Director asin longest serving City Health Officer kan Legazpi. Mantagan sa iyang lola, iyo si Dr. Maria Patricia Gregorio Lorenzo, ang kainot-inoting babae asin Third State University kan College in Colleges UC President kan Bicol University. Sa Abrera, nasa likod kan cartoon series na News Hardcore kan sarong national television kung saan series ini kan mga istorya asin hardcore kultura kan Pilipinas. Siya saro sa mga freelance cartoonist asin creator kan Keiko Machine Comics and long-running daily strip kan sarong national media outlet. Nagapagpublikar man siya nin 2 wordless graphic novels, 12 asin 14 siring man ang third time National Book Awardee ang TOYM awarding ceremonies na katalaan ngunya na bulan kan Pebrero 2023 sa Palasyo Malacañang sa panginginot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Vice President Sara Duterte. Ini pinagkukonsiderar na nation's most coveted award sa Outstanding Young Men and Women ang nagipili kan sayang tibay asin mina salming sa kasabihan na service of humanity is the best work of life.
Nangapudan nin pagtripon ang pamayokan liga ng mga barangay sa Castilla Sorsogon sa 34 kapitan sa munisipyo tanganing may pasabot ang importansya kan pagtataramangan sa pagresolber kang halangkaw na kaso nin sorry po pasensya na po sa mga namamahaw tabi sa mga namamahaw ngunya na pagkaaga mga tugang halangkaw po ang kaso nin diarrhea sa Banuan. Kaibahan sinda Municipal Health Officer Dr. Mel Boque, DOH Regional Development Management Officer Gladys Escote, asin an Epidemiology Surveillance Officer. Pinaglatag niya ang presenteng sitwasyon kan kaso nin sinabi ng hilang sa Banuan. Sinabi ni Liga President Kapitan Buboy Hazareno, kaibahan sa mga napagrunan ang pagtaunin prioridad sa mga barangay na may halangkaw na kaso kanasabing helang konsain, ipapairadom sa test ang pinagkukuanan ng tubig asin ang isyo sa informal na comfort room. Kada enot kay ni, nagipag-meeting na si Alcalde Bong Mendoza sa DOH Reso asin MHO kan Castilla matapos na mairehistro ang siring na kaso ninhelang sa barangay Pandan, Poblasyon, Makalaya asin Mayon na yun may pinakahalangkaw na kaso nin uminabot sa 19 asin Saroan, Nagadan. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa luwas. Oath-taking ceremony kan mga bagong teachers sa Bicol. Ginibo kasuhapon sa Albay Astrodome. Hans Galero sa detalye. Ribo-ribo ang nagpartisipar sa ginibong mass oath-taking ceremony kan mga bagong professional teachers sa Kabikolan. Ini ang pinanginotan mismo ni Professional Regulation Commission o PRC Bicol, Regional Director Sharo Loo sa Albay Astrodome kung sa tulong batches ang naging oath-taking ceremony sarong alas 9 nin pagkaaga, alauna nin pagkahapon na alas 4 nin pagkahapon. Ikinaugmay ni kan Professional Regulation Commission dahil sa dakol naman ang mga dugang na mga teacher o kaya mga paratokdo sa bilog na Kabikolan sa elementary and secondary level hali sa manlain-lain na probinsya kan rehiyon. Agin na presente sa aktibidad o kaya sa seremonya si professional o kaya board of professional teachers vice chairperson Paz Lucido as in board member kan professional regulation teachers si Paraluman Girona. Sigun kay Lo dakulaan na oportunidad ni para sa mga bagong teachers hindi sa Kabikolan na magserbi sa sektor nin edukasyon. Dagdag na bareta Hans Galero, DCGB. Balikan ta mga tugang ang report ni Alar Mario hali po dyan sa luwas. Pagkatapos sa rapo-rapo sama nito daraga kamalig asin ligas pinaman na target na tatawan ayuda ang mga parasira asin para oma. Yan ang nasigurasyon ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. dahil sa tagamang budget kan Gobyerno Nasyonal ngunya na taon. Sinda Congressman Joey Salceda, ako Bicol, sa panginot man ni Congressman Saltico, nagilibot sa mga barangay para reparohon ang mga pangangaipo at mga paraoma asin parasira ang saro sa pigiling na sektor na kaipuan talagang matabangan kan gobyerno. Kaya ngunyan may plano na mag-bisita manggaray sa iba-ibang mga LGUs, lalo digi sa segundo distrito, para sa ayuda, pagkaon, gamit sa pagsira, asin na pag-uma, siringman kabuhayan kan mga yaon sa barangay. Alar Mario, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, sobra po 2 pesos na rollback sa presyo kan diesel asin kerosene. Lawan po sa aga na Valentine's Day. Presyo kan gasolina, may taas po rin 40 sentimos. Bolos kan investment sa nasyon sa pagbisita ni Presidente Marcos sa Japan. Gari daw tsunami, sigon kay Speaker Romualdez. Provincial consultation kang Chacha, pinunan na kan Kamara de Representantes. Numero kang nagadaan sa Syria asin Turkey, padagos na naglalangkaw. Burak. Bako sa naburak, asin tsokolate, an mabenta sarong aldaw bago ang Valentine's Day. Kundi magin daw ang gayuma. Detalyes, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the Third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The Third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the Third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nakatalaan po na magbaba ang presyo kan diesel asin kerosene sa aga, Pebrero 14, alas 6 nin aga dahil sa pagkatakot sa resesyon kon kaya apektado ang presyo kan mga produktong petrolyo sa world market. Pigalaoman ang 2 Gs sagkod 2.75 kada litro na rollback sa diesel, mantang 2.20 sagkod 2.55 kada litro ang bawas sa presyo kan kerosene. Alaga ng gasolina, posibleng magitaas ang presyo kada litro na nagkakawat nin 15 sentimos sagkod 40 sentimos. Sigon sa mga oil companies, ipapaluwas nindaan final na oil price adjustment dyan na udto. Iyoman ini ang ikaduwang sunod na simana na nagkakaigwan ng pagbaba sa presyo kan produktong petrolyo pagkatapos na magitaas sagkod 7 pesos ang kada litro. Pighiras po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga trayumpukan sa iyang pagbisita sa Japan. Kasi pinahayag ang marikas na namamatian kan mga Filipino na resulta kaini. Nasa 35 kasunduan ang pinirmahan ni PBBM asin ang sa iyang delegasyon. Kaibahan ng Japanese government asin private sector. Apera digdi nagserbing pagkakataon sa iyang official visit para mailatag ang blueprint kan koordinasyon kan Pilipinas asin Japan sa pagbangon kan duwang nasyon sa epekto kan pandemya. Mientras sa nakatalaan na pag-adalan kan Pilipinas ang tripartite agreement sa duwang kaalyado kang nasyon na Estados Unidos asin Japan. Ipinahayag ni House Speaker Martin Romualdez
nagaring tsunami ang bulos kan investor sa negosyo gikan sa Japan na gustong magbugtak ng negosyo sa Pilipinas. Sigon kay Romualdez, overwhelmed ang presidente dahil bako sana ang mga dati ng kumpanya alagad ang may mga bago man na nagpahayag ng interest na mga kapital sa Pilipinas. Patunay digdian 35 kasunduan sin letters of intent na pinirmahan sa pagultanan kanuwang nasyon. Sigon pa kay Romualdez, sinabi kan House Speaker na nasa 1,500 na Japanese business firms ang gustong mag-atindir sa nasabing pagtripon pero di nakosto sa venue. Dagdag pa ni Romualdez na nakatalaan ng presensya kan economic managers para masimbag ang nagkapera sa kahaputan kan mga potential Japanese investors asin makuha ang sa indang tiwala. Sinabi niyang sarong Japanese firm ang nakipag-partner sa Boitis na magdadala ng bagong teknolohiya sa nasyon para sa bagong power sources. Nagpahayag man ang nasabing kumpanya na mag-invest ng 1.5 bilyon sa energy sector kang nasyon. $1.5 billion investment. Siniguro po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipagkapadagos kan sayang administrasyon ang pagtabang sa mga overseas Filipino workers bilang kasimbagan sa sendang kontribusyon bilang mga ambasador ka nasyon. Sa paghampang kan Presidente sa Filipino-Chinese community sa Japan, sayang sinabi na sisigurohon kan gobyerno ang suporta asin tabang sa mga OFW sa pagikan Department of Migrant Workers. Sinabi kang Presidente na ang pagduman niya asin kan delegasyon kang Pilipinas sa iba-ibang nasyon, iyo ang tanganing ipamidbid ang Pilipinas bilang sarong bukas na ekonomiya para sa investment sigon kay Marcos. Sigon pa kay PBBM na naging mas madali ang sa indang pagbiyahe sa ibang nasyon dahil sa magayon na reputasyon kan mga OFWs. Ipighirasman kan Presidente sa mga Filipino sa Japan na tinaunan na atensyon kan gobyerno ang pagkakaigwanin mas dakol na trabaho sa nasyon. Inot nang sinabi kang Presidente na maawot niyang magkaigwa din sufisyenteng oportunidad sa Pilipinas para maging optional na sana ang pag-abroad. Pinunan mga tugang kan House Committee on Constitutional Amendments na pinamayuhan ni Representative Rufus Rodriguez ang Regional Public Consultation manungod sa propestong pag-amyandar sa 1987 Constitution. Ginibo ini sa University of Science and Technology of Southern Philippines sa Cagayan de Oro, asin sunod sa Iloilo, sa San Fernando, Pampanga, asin sa San Jose del Monte, Bulacan. Maabot sa 340 nag-atender sa pagdangog gikan sa ibang sektor, arog kang negosyo, academe, youth, government agencies, local government unit, asin iba pa. Hinagad kang committee ang sendang opinion kung dapat nang amyendaran ang Constitution sa anong paagi, asin ano ang provision na dapat bagohon. Sa deliberasyon, nagpahayag nin pagpabor si Cagayan de Oro Chamber of Commerce and Industry Foundation Incorporated President Raimundo Talamillo Jr. sa Chacha sa paginin Constitutional Convention. Bukas man si Talamillo sa paggroso kan Foreign Direct Investment o FDIs as in foreign companies sa tuyang nasyon na piglaoman na magkakatabang sa pagrambong kan micro, small and medium enterprises as in ang pag-inganya din mas dakol na negosyo. Naglangkaw o naglataw man ang pangangaipo na pagkarayon ang sitwasyon kan mga seafarers asin para asin dapat na ining makasimbag sa gabos na klase ng diskriminasyon. Sinabi pang dapat maging target kan Chacha ang pag-amyendar sa economic provisions para mapakusog ang National Labor Relations Commission kan Muslim Filipinos. Ipinahayag ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, Chairperson kan House Committee on Constitutional Amendments, nan mga negosyante nagawabot na magkaigwanin charter change na o retukihon ang Constitution. Sinabi niyang nakaoron ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nagkapera negosyo sa nasyon na binisita kay ni asin si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi kan mga negosyante na ang pag-aalangan na magnegosyo sa Pilipinas dahil sa limitasyon kan Constitution sa isyo kan pagsariri nin kumpanya na gusto nilang itindog sa nasyon. Apesar kay ni pigli naman ni Romualdez na dadangugon pa man giraray ang iba pang propestong amyenda sa Constitution asin magkundok tanin konsultasyon sa iyang komite.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, nagpahayag po nin pagkadisganar ang gobyerno kang Kuwait sa desisyon kan Department of Migrant Workers na, o DMW na deployment ban kan mga first-time overseas Filipino workers o OFW, particular na ang gusto magtrabaho bilang domestic helper sa nasabing nasyon. Base sa anunsyo kan Philippine Embassy sa Kuwait na ipinaluwas sa Facebook page kani na naghuron kan Pebrero 9, Webes, sin the Judge de Affairs Jose Cabrera III, asin Kuwaiti Ambassador Samai Esa Johar Hayat, an Assistant Foreign Minister for Asia Affairs kan Kuwait, kung sain ipinahayag kay ni ang deployment ban kan mga first-time domestic workers. Ini kasunod kang karumaldumal na paggagadaan kay Jollibee Ranara, 17 anyos o kan 17 anyos na aking lalaki kan sayang awo sa Kuwait. Piglinaw Manny Cabrera ng deployment ban para sa mga domestic worker anday pa nakapagtrabaho sa Kuwait dahilan digdi hinagad ni Hayat na ariglaron sa sarong lalong madaling panahon ang problema asin magkahururon magkasundo man ang duwang opisyal na italaan ng joint committee meeting sulog sa kasunduan na pinirmahan kan Pilipinas and Kuwait kan 2018 para sa interes kan domestic workers. Oras Pilipinas, alas 6:33. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Ang atugang suminakat po sa sobra sa 25,401 ang bilang kan mga nagadan sa magnitude na 7.8 na linog na tuminama sa Turkey at Syria kanakaging simana. Sa nasabing numero, 21,845 ang nagadan sa Turkey, mantang 3,553 sa Syria. Inot nang kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na dawang Pinay sa Antakya City sa Turkey ang kaibahan sa nagadan sa linog. Igwamanin 77,700 katawo na nairido sa insidente na padagos pang nagaparahay sa mga ospital. Padagos man ang pag-abot kin tabang hali sa ibang parte kan kinaban. Asin padagos ang rescue efforts kan mga rescuers hali sa ibang nasyon.
Inanunsyo po mga tugang kan White House na igwasindang pinabagsak na sarong klase ng high altitude object na naglilibot sa Alaska. Sinabi ni National Security Council Coordinator for Strategic Communications John Kirby, nakapareho kadakula nin sarong kotse ang sa indang pinabagsak na bagay. Mismong si US President Joe Biden ang nagsugo na pabagsakon ini asin dayman aram kon sain hali. Sinabi ni Kirby na nasabing bagay naglalayog sa sarong 40 mil na pie na nagdadaranin pagkakatakot sa mga pampasaherong eroplano. Guminamit ang US kansendang F-22 jet para pabagsakon ang nasabing dayaram na bagay. Uminog pa ini sa kadagatan asin mas sadit ini na pinagdududahan sa pinagdududahan na spy balloons na pigasabing hali sa nasyon kan China. Business News. Mga tugang, apera daw po sa burak, asin, tsokolate. Nagdakol ang nagbabakal nin gayuma sa Quiapo, Manila. Sarong aldaw, bagong aldaw nin mga puso. Sigon sa mga patinda, medyo nagdakol ang mga naghahapot asin nagbabakal sa inanin gayuma. 500 pesos ang sarong bote nin gayuma. Sigon sa mga vendors, nasa laog kan bote ang 7 klase nin tinanom na mga nakarulyong papel na may nakasurat na Latin prayer, asin lana, kaipuan sa nang itago sa bulsa, pilditon, para mabugtakan ang kamot kan likido sa iduduot sa babae o lalaking gustong mabanwit asin maging lalabs. Sinabi pa na igwamanin na babakal na pangontra sa gayuma na 500 pesos man ang presyo kada bote. Pipilsi sa napalan ito, pag nagluwas na sukat oil, ilahid mo sa kamot kan lalaki o babayeng type mo. May ba na gayon? May panguntraman pala, pareho ang presyo. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Director Mar de la Cruz, mga tugang sa Darang Istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Ang mga virus asin bakterya gabos nasa palibot na sigun sa World Health Organization sa tao kang pagturo sa mga restriksyon na ipinautob kontra sa COVID-19. Sigun sa ahensya, importante yun ang regular na paghugas ng kamot, tanganing ma-enjoy ang pigapod na close moments kaibanan ng mga mahal sa buhay. Sinabi sa WHO Philippines na ngunya na Valentine's Day, maghugas ng kamot para makapag-holding hands kan sa imong lalabs nin ligtas kontra sa virus. Small acts save lives. Dagdag pa kan WHO Philippines. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pongal daw. Sinurat po iyan ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran. Sering man mga tugang si Angel Mustasa. Asin po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby
back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 14 minutos bago tabi magabot ang alas 6 nin morning. Storyang may init. 16 pala. Sa morning hirit. Storyang may init. Pamahawan sa morning hirit. 16 minutes mga tugang bago po magabot ang alas 7 nin aga. Sa Pilipinas, good morning, Tabi sa Indogabos. Lat ko na ta. Nakagat ko so ray ko. Natanaw tandila ta nakakagata di. Nakagat ko so dila ko. Maray nga ta nakagat. Sa bagay, maray lamang na ika nakakagat kandila mo. Oy, sandali lang ha. Good morning kay Madam Aida Garcia C. Happy 87th birthday. Yan, good morning. Kaya pala nag-upload si classmate ka sa bago hapon. May pasensya ka na ha. Ipigkat ko sa upload mo ta. Nag-news kaya ako. Happy birthday kay Madam Aida Garcia C. Yan. Happy birthday, Tabi. Hali ngaya po kay Rose, classmate mo sa Masteral sa Bicol University. Rose, classmate. Maray na aga, Tabi, sa imo. Kapalan so nag-upload ka sa bago. Pasensya na, enough ko sa upload mo. Nag-news kaya ako eh. Happy birthday na lang kay Madam Aida Garcia C. 87th birthday ni Madam Aida C. Ali kay classmate Rose. Si Rose. Kaklase ko mananggad ini sa Masteral dyan sa Bicol University. Graduate School. Maray na aga po mga taga Bicol University Graduate School. Yeah. Buda kay Madam Veron. Kay Madam Veron. Buda sa sayang sister. Mga tugang na pirmitabing nakaantabay sa tuyang programa, Madam Veron Gomez. Diyan po sa Bican Registrar, diyan po sa Bicol University. Bunailing kon sarong aldaw si sister niya eh. Duman sa kasarabay niya sa iyang vehikulo, si Sister Star, si Madam na Star. Yeah. Madam Star, maray na aga. Si Madam Star, tamang-tama ang pangalan niya. Tapag nailing mo siya, gari talaga siya mga tugang bituon na makaaga. Yan. Maray na aga po. Okay. Good morning kay Ate Nits Mansanillo, Tabi, dyan sa Barangay Kulyat. Ate Nits, maray na aga po sa imo. O madali lang tayo announce ko ini ha. Na pinadaras ako ni Dr. Hiliego bago po sa istoryatang mainit.
Tapig pa uli-ulian ko sudila ko. Okay na na. Padagos taben vaccinations sa Legazpi. Ipigigibo dyan sa Legazpi City Convention Center. Alas 8 hanggang alas 4 ng hapon. City Health Office. Tabi 7 a.m. to 4 a.m. Sa mga malls and vaccination ngunyan, sa SM, Ayala, tabi 9 a.m. to 4 p.m. DepEd School vaccination, COVID-19, Kabangan, High School, Bagong Bayan Extension, EMS Barrio Elementary School, 9 a.m. to 4 p.m. Iya po. Yan. Tapos, ang mga bakuna, asin administered tabi na mga vaccine, iyuan, Sinovac and Pfizer. 5 to 11 years old, tabi, 12 to 17 in adult. Available tabi ang mga vaccines, boosters, as in iba pang klaseng boosters. Yan. First, second booster. Salamat kita ta. Wala na masyado mga tugang kikaso nin COVID na nagluwas. Didi po sa satuya na palibot. Okay? Now, si Mayor Fernando Gonzales kang Ligao City, may halong pagkauyam. So, yun yung interpretasyon ko. Baka bako man. Pero sa mga timbre kan tataramo ni Mayor Gonzales, may patama siya sa mga taga DPWH, buda sa mga taga probinsya government kanalbay. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Ako talaga haloy ko nang nariparo ini. Nangangapudan si Mayor Nando Gonzales kan Ligao sa mga leaders sa provincial government kanalbay. Lalo na gayud sa Committee on Public Works and Highways, Angie, and dati ka baga nagkukubersan ko na ang panlalawigan. Di siya ang Committee on Public Works. Kundi ako nasa VP board member Dante Arandia. Ganda pa mong nagbarago, Ganda pa mong May tamang-tama si board member Dante Arandia. Taga dyan po sa 3rd District. Pero ang observation, mga tugang ni Mayor Fernando Gonzales, pareho kang nailing ko kung ako nag-ikot-ikot sa probinsya Kanalbay. Tama lang kan sarong aldaw, base sa report ni Jimmy, igo mga tugang rinabasan kan truck na duwang teenager, maringan ito na nagulpi. Wala pati so, kudal kang barangay hall ito. Taso truck, nag-iwas sa lubak. Pag-iwas sa lubak, nawarang ke direksyon, naulog sa kali. Kita ba kayang nagmamaneho, mga tugang, mariparo mo, pag may lubak, nag-iiwas talagang tendency kan ibang driver. Ako, pag ako nagmamaneho, di pa ako nag-iiwas, ang sa kuyang depensa is slow down. Kung talagang dahil mo na ka maka-slow down, rabasin ang lubak na Kisa mga tugang mag-iwas ka, ulog ka sa kunsain o makabangga ka. Iling mo sa nangyari dyan sa San Rafael sa Castilla. Ang premier bagang report ka ito. Mga tugang, nag-iwas sa lubak. Pag-iwas niya sa lubak, bangga sa truck. So report ni Jimmy, nag-iwas sa truck sa lubak, ruminaba sa kali, sabitan sa duwang teenager na nasa gilid ng tinampo. Maringat rin nagulpe. Dapat baga pag nagmamaneho kita, pag may lubak, ang defensa mo dyan is slow down. Alam nga man ibasol mo sa DPWH, pati mga tugang ang pagkabangga kan tao duman sa truck. Yung ito na nga pigment. Indirectamente, pwede mga tugang na may paninimbagan man ang gata, trabaho ninda sa maintenance ka. Naghapot sa Mayor Nando. Hain nga yaso maintenance kan para sa mga tinampo, tagalong nga daina. Mga amigo, dyan tabi sa DPWH, Regional Office. Taon ni kaya ang observation ni Mayor Nando,
pareho kang nailing ko kan uminagi pang mga bulan. Number 1. Ang mga aspaltadong tinampo nagtuklap ang ibang parte. Saan ka makahiling kay aspalto nagtuklap, nagresulta lubak-lubak ang tinampo. Ikadua, anday ko masabutan kung nata ang mga asfaltado tan tinampo, bigla na sa nang maragudnod ang sa imong auto, taluwas ang graba mga tugang sa highway. Piga para tinuta bagay ni kansarong alas pasursugon. Before kan mangyari sa aksidente, nagninong kami sa kasal garo Enero ito. Obserbaran ko sa tinampo na talagang grabe ang lubak pasursugon. Pundiyan sa may Castilla, may mga luho ang tinampo. Kampi na dumanang ko sa DPWH sa region, naghapot duman sa district office kan Sorsogon. Ang hapot kan district office, saan niya parte ang may luho? Saan niya parte ang may lubak? Salbata, nagarabo na nag-aagi. Naigwa ki ibang parte kan tinampo. Mga tugang, nag-aalon-alon baga. Oh, ngunya. Umikot ka mo, sabi kan texter ta, sabi kan texter ta, iyo man niya sa may kumadkad, amalay lang umikot ka mo sa probinsya ka, ilingon nindo po sa first district ang tinampo, kakalinturahon ka talaga. Hello, good morning. Good morning. Morning, ma'am. Kaya pan-in or sa Singapore, naalian ang kilisensyang engineer na iyan. Iyo na nga niya. Yung bakit ikitaki arong ka iyan na kasi kung engineer ka, nakapasar ka sa board, araw mo dapat in a basic na iyan. Quality. Mga basic na iyan. Yeah. So, you don't deserve to be an engineer. Alian ka na kilisensya. Yes. You cannot practice anymore. Yes. Kulong ka. Yung baga, sabi ng tugang ko, ibamay niya ang doktor sa engineer. Ang doktor ngayon, nag-operar, magluwas, matarang ngayon naman niya sa mga pares. Ginibo ko ngayon sugabos sa magigipo ko, pero ano nangyari? Kaya manggiraray. Ayaw man niya nagkukulong. Naginibo niya ngayon sugabos sa medyos, pero ngayon engineer. Yes. Pagsak niya sa tulay, kulong. Kaya nataday ang nangyayari sa mga engineer na iyan. Manang katadi. Bagsak sa tulay, bagsak sa gaba sa tinampo. Ito baga ito kang earthquake. Dahil kinakasuhan man ang katadi. So, ito na kulong. Nataday mo niyan, pigigibo yan. Yes. Laro kaya na, simple uno na tinampo. Simple uno tinampo. Ano yung nangyayari? Naman wear it there. That's expected. Pero bako yan na. Di pa nga nadutan kaya nagparasak na. Kaya something has to be done. Dapat igwaki accountability. Yan, exactly. Accountability. Dapat, so mga congressman dyan o so, mag-gibo kay batas na kung ikanagibo kitinampo, dapat, how many years or whatever, yun, you can justify. Yeah. Pero, umarong kaya na dahil pa ganito justify ya po, grabe naman iya na ubiso, sabi mo kan mga ubiso no naman niya ikulong ito I think I suggest yun lang po sir. Sige si ma'am, thank you so much. Diba? May punto si madam. Nataman ang doktor pag nag-opera, pag napasala ka, pwedeng kasuhan ka. Nataman ang ini ng mga tinamputan na di pa nga ng perambulan, mga tugang gaba ng tinampo. Natamay nakakasuhan. Sisan makaso ka na? Ang budget ngayon na 10 million. Na-implementar ka mga 6 million. Kung ang templada 10 sako, ang templada ka mga 7 na sanata. Nagrisiko na, tamay nagbawas na. Hello? Hello, amigo? Hello? Hello, amigo. Yes. Ang maintenance division ang DPWH sa mga pinakakulang division din sa INDA. Iyo baga.
O ano ang accomplishment report ni Tigas Robit Minda kung dahil man sila nagkiro. Ata na nga ni. Tapos nata sa mag-sweldo sila, na dahil man sila accomplishment. Yuman ang ganda daw. Yuman ang ga. O garing, kapos kita sa oras ha. Tonton, babalikan ta iyan. 7:30 ta. Kan Domingo ko ta nga ni. O garing, kan Domingo, naglimpia ako sa harong. Sa kan Domingo ko ta, may plano akong magpasiring kami sa TV. Agdaon ko sa kuta sa si Mrs. sa pamilya ko na magpatiwi kami. Magsimba. O garing, grabe so ati sa naglimpia ako sa mga case sa may kangarong kubo da sa ikapat kasi medyo di akong oras ta. Mailing mo naman sa sitwasyon ng tinampo. Hello, good morning. Hello. Wala ko mapatiwi kita mabakal sa ibading body. Bako pare ayam-ayam. Mapakal ka ba? Agda mo ta si Misa, bakal kami ki orig-orig, kuro karabaw, orig ayam-ayam, pato-pato. RKLBP. Oo. Ang problema ta dyan, pinana ba ni Mayor Nando so committee sa probinsya? Piga po rin niya baga sa provincial government, nadangog mo ito? Ayun nga nila, matito. Kung di man sila nagsugot, iba niya kung sa committee dyan sa highway, iba man na pigil sa trabaho. Tapos sabi ni Mayor Nando, hay na nga sa maintenance, tagarong nga daina. Kaya ano, hindi niya sa ibang trabaho. Oo. Nang halos alkalde. Pero araw mamigo, bako nagpa-first district ka man? Yes. Naling mantinan po dyan, relas magang gapo o graba? Siguro, ang mga kaitaran kong tagasay ng tinatawan na yahon dyan. Ligo. At taga district and committee on public works eh. Ate, paano ko nagmamaneho kung dahil mo na iling na pigagihan mo? Ata iyo na nga niya. Pwede bagang magresolusyon ka dyan sa sanggunang panlalawigan, i-address mo na kay Secretary Sian? Ay, i-copy parties mo sa region, i-address mo na Secretary mo na, i-direkta mo na sa Presidente. Pwede baga yan. Isumbong yan, tanganin na. O, si Mayor Nando nga, nauyam na. Kita, pwede daw magsumbong. Dahil mga ito nagugungkando ma. Tama, ako masumbong maguta na siya sa committee dyan, pero ang trabaho niya, iba man. Okay, aram ko na ang punto mo, lato suntak ang trabaho ka. Aram ko na. Ito, sir, ang asphalt overlay po, pag maluya ang quality, di po iyanin assurance na tumagal. O, yung nga nipigsabi. Compare po sa Middle East, most of the roads are asphalt. Day po nagatuklap, day po natutunaw, maski grabe ang init, everyday, mabalos po. Waring alas 7 na, mapaaram na kita. Tonton, balikan ta iyan. Maray na may nagkakariparo tabi ng mga elected official, baka lang malamang dangugon kita. Tonton, babalikan ta po yan ha. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Saan ka makatupar kay asfaltadong tinampo, lubak-lubak? Saan ka makatupar? Mga tugang ka asfaltadong tinampo, may halang hararom ang luho. Ano nangyari sa engineering, ano yan? Formula ka yan? Baby, when I met you, there was peace. Ang lubak-lubak poon dyan sa may atubangan kang Provincial Engineering at DPWH, pasiring sa ligaw. Sabi kan texter ta, hay na daw sa party list na matabang da sa mga kagulong. Unang texter ta, good morning sir, hay na daw sa party list na matabang da. Pero dahil naman hanggang migo, mga kagulong da. Iyo man pang tinampo sa Kumadkad Castilla, ararom patang lubak, mapagalong biyahe, lalo na pagbanggi. Oh, yeah. Naiko. Paghuna, magayunon baga sa primero ang asfalto, adi, habang nagaloy, mga tugang nagagaba. Suggestion ko, dapat ang concrete road design long-term and capable to accommodate heavy load. Bako so iso
bako so isip na pwede na iyan, tamay maintenance fund man. Iyo ba kasi si Cedric, adi? Dapat long term talaga. Budang ka quality. Pero natatagluy ang quality. There must probably there are reasons, di ba Sir Cedric? May rason kung natanagluyan di kalidad. Ang kalidad. Baka dakula so tabas kang gunting. Baka gunting ang ginamit. Baka ang ginamit ano nga nito, so baka ano ba? Totoo na, alas 7 na. Salamat ka sa pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye, mabuhay. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan.